Statistikaameti andmetel oli Eestis palgalõhe 2025. aastal 12,2%. Võrreldes eelmise aastaga on palgalõhe pisut langenud ja nüüd siis 2025. aastal näeme me siis viimase 15 aasta madalamat tulemust. Läbi aastate on suurema palgalõhega silma paistnud töötlev tööstus, hulgi- ja jaekaubandus ning ka siis sotsiaalhoolekanne ja tervishoid. Et sama trend jätkus ka siis 2025. aastal. Tegevusala, kus me näeme palgalõhe vähenemist, on siis näiteks info ja side. Meeste keskmine brutotunni palk oli siis 13 eurot ja naistel oli 11,4 eurot. Ja kui me vaatame võrdlust eelmise aastaga, siis naiste ja meeste brutotunni palk enam-vähem samas suurusjärgus ka tõusis. Statistikaamet vaatleb soolist palgalõhet siis üle kogu Eesti ja seda siis erinevate tegevusalade lõikes. Et meie väljaantav number siis annab üldpildi sellest või justkui mõõdab temperatuuri, et milline on palgalõhe Eestis ja tegelikult see on oluliseks infoks siis teistele asutustele ja ülikoolidele selle jaoks, et näha, kus tuleks seda teemat sügavamalt uurida, miks palgalõhe üldse tekib, milline on selle mõju, kus seda esineb rohkem ja miks ka mitte süvitsi juba minna ametialase uurimise peale. Et Statistikaameti poolt väljaantav sooline palgalõhe siis eelkõige kraadib nii-öelda Eesti temperatuuri.